Hai ripengrang, ian na·simangko bon·chataia aro rimchaksotaia ia gitalgipa angni video-na. Ian first round baitaljokna, ian first round ian 80, sorry ne. 86 aro second ian 31 kal·jokmo. Da·ode anga ian na·simang jerang angan personal ian contact ka·giparangnamo. Ian YouTube-o anga success ong·genchim, ian Sonibal tingtingode mainan ian somairang dongjanigimin upload ka·atna man·jajok. Unigimin na·song jajrengna nangjawa. Ian jerangan anga contact ka·enga, ia 68 aro batana, ian 63 aro 65 aro 67. Indake on·atabamo. Da·ode, ia 86-sa ultae kal·atkajokmo. Anga ian somai dongjanigimin na·simangna video upload ka·atna man·jawa. Ian video upload ka·atna man·genchim ong·ode, ian Sonibal salode success ong·genchim ne. Ian anga ka·dongachimmo. Ian 12 baji, 2 bajirango, 3 bajirango upload ka·na chanchiachim. Indiba ian views-rangba dongja, skangnian dongjamo. Ian seng·gnang upload ka·atgenchim ong·oba views dongjanigimin anga aratjok. Unigimin na·simangna upload ka·atna man·jajokmo. Acha, jeba ong·china, uarangni gimin agane rotaijawahamo, agane rotaijawaha. Unigimin da·alni tarikko niangainok joljol. Ian da·alni tarikko baita ong·gena. Niaibomo. Da·alni tarikde ian 12 ja 8, 2024mo. Da·ode ia 12 tarikniko niangna ne, baita ong·gena. 12 tarikaramo. House aro ending-ara. Ian joljol na·simangna ra·baenga house ge·sa on·atjawamo. Ge·sa saldao last-o anga mesokatgen. Niaibomo. Ia house-ara iano baita ong·engana. Iano 2 aro 7 ga·akenga house mo. 2 aro 7 ga·akenga. Da·ode ending-ara baita ong·gen na·simangna donga. Ending-de iano da·o mesokangsana namemo. 2 aro 7 aro ending-ara ong·jok iano baita ong·gena. Joljol niangaibo iano 0, baita ong·gen. 9 aro 4 aro 9-an ga·akengamo. 4 aro 9 ga·akenga. Da·ode ianiko kal·on bajiako maike kal·na nanggena. Da·ode ia 0, sorry ne. Ian 74 aro 79. Aro 24 aro 29 dake cross ka·e kal·na gualpanabemo. Aro 94, 49 dake kal·na man·gen aro 27, 72 dakeba kal·na man·gen ne. Ia house aro ending-komo. House aro ending-o kon kal·bone. Da·o joljol na·songna ian hit number-ko ra·bagen. Niaibomo baita ong·gena. Hit number-ara. Da·ode hit number-o joljol na·songna ra·baenga, ian bang·e ra·bajawa. Mingdoksan ra·bagen ne. Jerangan kal·na sikenga, kal·na man·gen. Kal·e nibomo. Da·ode iano hit ka·na nanggipako joljol mesokatgen. Iano baita ong·gena. 36 aro 13mo. Aro baita ong·gena. 87 aro ian 91 ne. Da·ode ianiko hit ka·na nanggipakode minggnisan on·ataigen. Ian 36, 63 aro 13, 31 dake kal·bone. Kal·telaibone, kal·telaibo. Jokani dongjawamo. Aro ia rake aganatenga. Ian 36, 63 aro 13, 31 iako ra·bone. Aro ian value kal·jawa, ian direct kal·aigen, kal·ode kal·a kal·aigenmo. Ian 36 aro 63, 13 aro 31 iako kal·aibone. Iako ra·on ulta ka·e kal·na gualpanabe ia minggni tingtingkodena ara ia aganatenga. Kal·telaibo angade chance dong·e nikengamo. Chance dong·e nikenga, kal·aniba chance dongane. Kal·e niaibo. Namenga dan paktemo. Name nikenga an·tangde. Na·songni nikanio ia angni on·atgipara kal·na krama kraja. Ian na·songni nikanio kal·na krajagenchim dake nikgenchim ong·ode, ian hit number-niko ra·gijaba, normal-nikoba ra·atna man·aigene. Aro iade na·songni jakosa, kal·oba kal·jaoba, na·song kusisamo. Darangba na·songko drana man·jawa. Ian na·songni hisapo, angni hisap baksa meligenchim ong·ode ra·atbo, ba angni hisap baksa ba na·songni hisap baksa melijagenchim ong·ode, ra·gijaba rona man·gene. Ian na·songna ian gnigipa line-o joljol mesokangnamo. Gnigipa line-ko. Ian baita ong·gena. 05 aro 4 on·atengabamo. Da·ode ianiko kal·na nanggipade minggnisan kal·na nangaigen. Ia 15 aro 51sa dake kal·bo, 05, 50 dake kal·bone. Ia minggnikosan ra·ebone. Da·ode angni hit ka·na on·gipaniko ra·gijaba ia normalnikoba ra·atna man·aigene. Ia minggnikomo, ia minggniko na·songni nikanio kal·jawa gita dake nikenchim ong·ode ia normalnikoba kal·aibo, baskobade normalnikoba kal·e ka·na, sorry, ia normalnikon kal·na gong·batamo. Hitniko kal·pilgija. Ian da·si anga gittamgipao na·songna on·ata donga. Ian ge·gnisan normal kal·na on·atamo, 87 aro 91. Iakoba kal·aibone. Ia mingbrioniko, ia normal mingbriniko, iakoba kal·na man·aigene. Hit number mingbriniko kal·gijabamo. Hit number-ara ian 05 aro 15, sorry ne. Ian 05 aro 15-ko na·songna on·ata donga jokona. Aro ian first-gipa on·atgipara ian 36 aro 31 iako hit ka·na on·a. Ia mingbri hit ka·na nanggipa aro iachi mingbri ska, da·si anga on·atgipao ia normalo kal·na nanggipamo. Da·ode ia angni hit on·gipa mingbriniko kal·genma, ma normalniko kal·genma. Kal·de kal·telaigen niko mingsa demo. Nigimina, main important mantade knalde ian 6-an ga·aktaengane, 6, 6. Da·ode 6-ni value-sa donga iako gatkana man·gene. Ia minggnioni mingsade i·batelaigen. Tuli baganjamo. Nigimina da·alni video-de iarangsan nira. Nisenggipa sakantikon saksipinionina, pilakkon mitela, pilaknan. Bye bye.